Kɛ onyɛ onikɛdi o wife yɛ tenant hiɛ, but that mean you the landlord yourself, you are a useless man. Wɔkɛɛ jeee jiji mi mabo 100. Kɛ mifu kwraa ŋkɛ one baagbe. Koni ona akɛ shi je lɛ mli lɛ, kɛ nakai yaa lɛ, nakai nɔŋŋ baaba lɛ. Agbɛnɛ. Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ kɛtsɔ video ko ni trending ni landlord lɛ yi eŋa? Mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Yeah, nɔ ni miyɔɔ kɛɛmɔ yɛ, very bad waa. Akɛ sɛbi taflatsɛ, wɔyei ni wɔkɛ amɛ yɔɔ, amɛbɛ subaŋ boo nɛɛ. Shi chale, ekomɛi. Ekomɛi. Amɛbɛ, majority bɛ subaŋ boo nɛɛ. Shi onyɛŋ oyi yoo nakai, ni o disgrace lɛ nakai, ni at least kɛ you are a landlord, that mean kɛ onyɛ oma shia, ni ele po, aloo po jeee bo oma shia ni ashi shia bo ni bo ebatsɔ landlord lɛ, tsɔɔ akɛ you have some responsibility. Shia fɛɛ bo ji landlord, atsɛ bo landlord hu kɛ gbi. A whole landlord muu ni onyɛ oyi oŋa ni ojie nɛkɛ. Mɔ ko etee ni esha. Tsɔɔ akɛ nɔ ko ni ofeɔ fɛɛ, mɔ akɛ shi mɔ wiemɔ comment mli lɛ, ekɛɛ nɔ ko ni ofeɔ yɛ shia daa nɛɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ kwraa, ebɛ fɛo. Hii, minyɛmimɛi hii. Yoo, ekɛ okɛ lɛ yɛ, ni efee nii, ni efeɔ ni otsui nyɛ. Onukpa kɛɛ, yɛ na fiɔ to, jɛmɛ afiɔ lɛ yɛ. Kɛ lɛ okã okumɛi nɔ aŋmɛɛ. Shi ekɛ obaayi lɛ, bianɛ oyiɔ lɛ nɛɛ ni kpa ni egbe shi ni egbo nɛɛ, oya jail for o lifetime fɛɛ. Ni it's very bad. Ona nii, ni according to tenant ni wieɔ ni esha nii, etee ni esha nii. Ona akɛ nii ni esha, nii video wɔfɛɛ wɔna, it's very bad. Etee ni esha nii. It's very, very bad. It's an eyesore thing. Ehiii kwraa. Kɛji judge ji bo ni lɛ kɛ case baagbe ohiɛ. Oh, kɛ judge ji mi ni kɛ case ba handle lɛ tɛŋŋ? Oh, nuu lɛ mikɛ lɛ yeee jogbaŋŋ kwraa. Ejaakɛ nuu ji mi. Ni mi lɛ, ni ta shi nɛɛ, miwieɔ yɛ sane, yei feɔ nii ni edɔɔ mi. Ni miwieɔ nibii ni yei feɔ ni edɔɔ mi waa. Hewɔ, shi kɛ mina nuu, sɛbi taflatsɛ, ni mina nuu ni eyi yoo, tamɔ bɔ ni mina lɛ, kɛfee egba, eyɛ musu shaa fioo, ehiii, ejaakɛ shi sɛbi taflatsɛ. Yɛ wɔŋamɛi ni wɔkɛ amɛ yɔɔ, jwɛŋmɔ ni kã wɔyitso mli lɛ, jeee nɔ ko yɛ amɛyitso mli. Be ni bo nuu ojwɛŋ ni ehiaa okɛ lɛ fɛɛ, lɛ ejwɛŋ sɛɛsɛɛ. Hewɔ kɛ okɛ baadi sɛɛsɛɛ ni lɛ ejwɛŋ ohe lɛ, belɛ daa nɛɛ bo obaayi lɛ, daa nɛɛ obaagbe lɛ. Ona nii, hewɔ oblanuu ni fee nii lɛ, ni efee lɛ, ebɛ hiŋmɛi nɔ kwraa. Kɛ sɛbi taflatsɛ, judge ji mi ni eba, miha lɛ pii kwraa, maha lɛ 100 years pɛ. Maha lɛ 100 years pɛ, ejaakɛ shi jwɛŋmɔ yoo efee nii. Sɛbi taflatsɛ, e tenant. Tenant lɛ, kɛ akɛɛ tenant lɛ, tenant ji mɔ ko ni eba rent oshia, ni oyɛ hiɛ fe lɛ. Nakai nɔŋŋ esa ni o wife hu ehi hiɛ fe lɛ. Kɛ onyɛ onikɛdi o wife yɛ tenant hiɛ, but that mean you the landlord yourself, you are a useless man. Wɔkɛɛ jeee jiji mi mabo 100. Kɛ mifu kwraa ŋkɛ one baagbe. Koni ona akɛ shi je lɛ mli lɛ, kɛ nakai yaa lɛ, nakai nɔŋŋ baaba lɛ. Agbɛnɛ.